Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friend, norokno haino hai keha lamsogo ani o channel o. Friends song, ang tini kaisa norok bai kok share khainani bagwi se tini ang vlog ma swnam sio. Hwnkhe obo wngkha chini takhuk Ajit Debbarma ni kokno twiwi kisa ang sanano muchungo. O kok belai kheno choli tongo tabuk je bo bai je aswk onnai wngmani o kokrok ang bo nukha, YouTube rogo nukha. Hwnkhe belai khe kosto nangjak kha ang bo, belai kheno dukhu bo wngkha. Hwnkhe chini takhuk Ajit Debbarmano je bihik tei kaisa chwla bai hamjagwi tongwi je bwtharmani abo kubui kai chaya, kubui kai selengma sisa samung. Chwng songsaro bihik bwsai se biswas khai tonglainani. Chini prithibi o buma bupha no chwng swkang biswas khaio, oboni pore khai chini jokhon songsar khai chwngno buma bupha jodi, tamo buma bupha ni je hamjagwi phano kaijak kha hwnmani pore khaino chwng bihik bwsaino biswas khai tonglainani nangmani ebong tongna se nango. Hwnkhe bo bini bwsaino obiswas khlai rimani ba obiswas ni agat, biswas ni agat rikha bo. Obo belai khe selengma sisa samung khlai kha bo. Bini bwsaino bo nijino bwtharma se bo tam hwnwi sa, nijino tangkhai bwtharo hwnwi manjak kha bo. Bini kok satani sikok bwle, sikok ba, sikok wasi wasi to manjaknai. Sikok ba tamo hwnwi saka bo, bini bwsaino phaiwi doga swbaiwi sikok rok phaiwi attack khai phu, bu hwnta. Hwnkhe bo khai thujak phu. Bo thujak hwnkha khe bahai khe le bini aswk doga kotormano swkak simani bahai khe le bo saui maya. Chwng thuka hwnkhe horo o chwng doga o kaisa nok khaikha hwnkhe se chini mokol phoyokjak wng thango, nije thumani sijai thango, bo khai aphuru se bwtharwi kwlang bai se sijao. Abo kunu ekta kok de wngkha, friend song. Sinal wng phano, baksa sinal tongo, nukhung khanai sinal tongo. Bini hai sinal khai nukhung khanai sinal liya, bo nukhung swbainai, bwsaino bwtharnai, bwsa mangnwini kokno bo uansuk liya. Bwsa kwnwi bwrwi tongjao, a bwrwi bwsani bagwi phano bo uansukna tongmani, bwsani bagwi uansukya phano. Aswk waija kotor waija suka bo, bini bwsaino se ma bwthar sio bo. Omtwi hai bwrwi rok chini somajo tongkha hwnkha kai, a somaj bahai khe tongnai, bahai khe tikinai, omtwi hai bwrwi, omtwi hai chwla rokno ang khai to borokni bagwi, friends rok norok thani bo ang koijao, chini Ajit Debbarmano justice rina bagwi, hwnkhe borok khoroknwino jate jail ya, ang khai jail se ta ridi hino bongno, jail ridi, kintu phasi ta ridi, phasi riya karwi bongno pura puri jibon karadondo khai riwi o sasti no rinani belai dorkar. Dose dorkar, hwnkhe tei kisa ang belai khe kha khamkha, bini bwsajwk bwrwi mangnwi, bwrwi mangnwi rokni somosya tabuk bwswk wngwi tongkhana, bwswk oroni nangwi tongjakhana. Hwnkhe o bisingo ang teisa nukphikha je chini hani takhuk, je kotor kotor bororok, borok bokno yak romkha, je borokno bokni future kaham rok khainani bagwi uansukha, belai bwkhao kisa santi mankha. Hwnkhe abono chwng jotono chini Ajit, chini takhuk Ajit Debbarmani justice ni bagwi jotono ang kobogo. Hwnkhe friends song tei bini bwsa mangnwino bo jotono jate chubachu khlaithu, bongni future bo kaham wngthu, bongni future to kaham wngnani nangnai, wngya khai to borok je bini bupha tongma se bupha kwrwi wngmani nukha bo borok bo, atwi hwnwi ang sama bo nukha. Hwnkhe o nukmani je bongni bokhorogo tei mind o je tongmani o jinis jate tongya wngnani, omtwi khe borokno palon poson khainani nangnai. Hwnkhe or pore bini buma je sinal, je amsa sinal kotorno somajo bono jail ni hoito ongkhorwinani kokya. Hwnkhe kai ang belai khe selengkha sinal jwkmano. Atwi sinal bai je phano tong bwle na, he? Amtwi re wng nijini bwsai bwsa sino siyajak bwtwi ya bwtwi bwrwi. Kaisa kaisa bwrwi tongo bwsa bwtwini bagwi se nijini jibono usorgo khlai siro. Bo khai bwtwi ja bwrwi. Abono Friend song, atwi hai bwrwini bagwi chwng bono sasti no rinani je karadondo wngwi bo jelo umro ked tongthu. As je bini hamjakma chwla bo umro ked no boi baksa baksa ma tongthu, saimanthu borok je tamo khlaikha borok. O jibono no borok o jinis no wansuknani baddo wngthu. Hwnkhe friend song, oboni bagwino ang ani, chini takhuk Ajit Debbarmani bagwi belai khe kosto nangmani bagwino ang tini o vlog no ma swnamkha. Norok tamo hin, norok bo comment khaidi. Bini bihik bai bini hamjakmani chwlano tamo khai sasti rikhai belai khe cha, norok comment khai janokdi. Ang tini orono ani kokno mwthak sinai, jotono no hambai, jotono no khulumung yapha.